Hais tib tug ntawd, tib tug ntawd nim no phab hau. Tib tug ntawd xwb, txawm yog ntawv Amelikas kuj ib yam, ntawv phab hau kuj ib yam, ho ntawv Hmoob na, ib tug ntawv yuav tsum ua kom tau ib phaum. Vim ib tug ntawv no nws txhais tau pes tsawg. Ua kom tau ib phaum ntawv. Vim rau qhov tias ib tug ntawv xwb puas yuav ua tau ib phaum ntawv mas? Ib clip yuav tsum tau ho. Tus nrhau no, tib tug nrhau no xwb nws muaj xya lo lus. Tib tug nrhau xwb na muaj xya lo lus. Phau no ces koj phau ces koj sau tas zog rau hauv yog. Cov no yog cov kuv npaj siab tom ntej no, lawv pawm ces qhia no. Mas ib tug ntawv sau kom tau ib phaum. Mas koj ib tug ntiv tes no koj yuav tsum teeb kom tau xya lo lus. Vim yog tias yuav tsum muaj xya lo lus yam, qhov no nws twb muaj lub, ib yam li no, yam npab tes, xib teg, qaum tes, ntsis tes, no yog pob tes, no khauj tsiav, ntawm no lub tshib. Ces yog koj mus tshav rog tu tes mas tu no xwb os. Tag kis koj mus tos los tus neeg tsis tuag. Tu npab tu qhov no xwb os, qhov no tseem pav tau ntshav tsis tawm os. Tiam sis yog tu yam qhov no mas, qhov no mas ze lub plawv mas ntshav yuav los mas koj txhob, kuv tsis pub koj noj mov na, koj mus tos tus neeg mob los txog kuv mam pub koj noj mov na. Yog kuv noj mov, koj noj mov ces xiam ves las ntawm ua 5 vib nas this ntawd os. Cov no yog nej cov lus Hmoob uas yuav khu nej lub neej tom ntej. Txhais tau tias, koj hais mas txhais tau tias yog ib tug neeg mob es raug nws no sab xub pwg lawm, ib yam li koj mus raug sib tua, raug pem ya na, raug qhov twg ya npab tu lawm no ces kuv tuaj tam sim kuv tsis noj mov. Twb raug tus mov los txhob noj. Tsis noj li na, noj xiam ves las na. Puas tas koj tham tau tus ntiv tes, koj tias tus ntiv tes ces yog niam thiab txiv, yog niam thiab txiv. Ho tus no muaj peb yag no ces tub me nyuam. Cov no me nyuam. Ho tus ntiv tes xoo ces, koj saib tus ntiv tes xoo no huab tais na. Tus no yog mej phab na, tus no na. Ces tus no yog ua nim no lav thas npas na, tus no yog kas khas na, tus no tub rog. Kas khas yog kas qhab los kas qhab, kev lag luam los? Nyiaj. Nyiaj. Tag nrho peb pab no, tus no dab tsi? Tus no, tus no ntiv rwg qab ne. Ntiv rwg qab yog dab tsi? Tus no tub rog ne. Tub rog. Koj cov peeb zeej ne. Peeb zeej tub rog. Peeb zeej peeb muam yog tus no. Tus no koj twb tias tus no twb ua rog. Tus no yog mej thab khoo huab tais lawm, tus no tsis mus lawm. Tus ko tsis mus los? Tus mus ua rog tus no. Zov tus tswv lawm. No, koj suav koj yuav ntiv tes, koj puas paub tus no yog lus Hmoob hais li cas? Tsib tug no lus Hmoob hais li cas? Es lus Meskas hais cas? Lus daum lus Nplog hais cas? Kuv qhia lus Nplog koj, ntiv xoo, ntiv tshib, ntiv kuaib, ntiv kas, ntiv nas, ntiv kuaib. Lawv tias ntiv kas, ntiv nas, ntiv kuaib, puas yog? Puas yog lus daum? Tsis paub tias puas yog lus daum li lauj. Paub, tshib, kas, nas, kuaib. Meskas ces Meskas tsuas hais tias tus tam, lawv hu tias tus tam, cov no cov tsuas hu tias finger no xwb. Txawm yog tsis paub lus, tsis paub lus os. Hmoob li lus tias ntiv xoo, ntiv taw, ntiv nta, ntiv thiab, ntiv rwg. Ntiv thiab no mas koj muaj nplhaib koj thiaj muaj xim coj tus no. Yog coj tag, coj cov no mas lawv hais tias koj yog tus neeg tsis paub cai no na. Yog, thiaj mloog pem. Ua li.